MP kangvai aphrang Karbi Anglong a-BJP asong ta chilo chiphutji angring. APHLC asong along kachetonte atomon kejapji angring nangkeklang. Anima Tokbipi aphan ingnam a-ingnar apran armut tekangdet. Dillai Zero Point along jangthu kepon atengkar atruck kachingkoi. MP kangvai moninglo, ningkan isi baksi dolo. Lasi rat chari asong atum ke kangvai kachepahaiji aphan dodi asangse sai klemtanglo. Lasonsi MP kangvai nangtebok ong rat chari asong along ta alam ason ason nangklang onglo. Lasonsi non malom ke BJP asong along ta hur nangkechoji angring nangklangtanglo. Lake jasemet non hetjong abarim a-CEM anparta abarim a-MLA mate BJP asong aklembang Joyram Engleng ajoklo. Alangli BJP along ke klemdamdelo. BJP atum ke nim aphan pathe ong pu pen chenglok abarim a-BJP atum aphan akimi a-BJP atum domthor pu heihui alamthe vansi BJP asong pen suntuklo. Laso aphi Aru niphai 5 arni APCC amephu Bhupen Bora athengno Congress asong along chepokdunphitlo. Laso ahut abarim EM Bhupen Hasnu sitame Congress asong along chepokdunlo. Laso ajok Karbi Anglong a-BJP asong atum ta kamatha kesung nangdotanglo pusi cheroktok arat atum pen lamthe chepaklangpon. Anchot kalisi prapjin pen abarim EM Jagat Sing Engti, Pradip Rongpi abarim nei BJP asong Jalongki Phangcho pen chenglok atum ta Congress asong along chepokdunpo pusi lamthe chethan prai nangdolo. Lasi non ateng pulote moning MP kangvai apharman ke Karbi Anglong arat chari atomon ta ahir tanbomji si angring nangklanglo. Lapen non asonle BJP asong jathepo atum Congress dunbom pulote BJP asong atum ta kamatha ang-on jengtoi ke dokokpo. Lasi MP kangvai atomon Karbi Anglong along kosonson arat chari atomon tong japji neke inghongdun nangkokpo. News Desk Report, Malong News. Malong News kelang arat atum, isi breaking news. Arju-ik tha isi big political breaking news. APHLC arat chari asong angbong kachetonte atomon nangkejapji angring nangkeklang. Kedamtang apor, penang an J I Kathar lapen Angtong Ingti Kathar angbong kachetonte pu abatai batai alam keklanglo. Lapen APHLC ke J I Kathar adilung lapen Angtong Ingti Kathar adilung pu hini dokok pu ta alam nangklanglo. Non aphoi ke Nijang Karbi Anglong along APHLC kapangtangnei mate kedamtang apor ta MLA kethurdun Bikram Hanse ahin pen eson alam amethang a-Facebook page lamthe kepaklang ajok hamphang along hur nangchodutlo. Bikram Hanse ahin pen komatne LAC amephu keklem kangtung dote neli resignation chipipo klemnon. Bonta nephan nangparjipin pen LAC amephu haver kechokche pusi amethang amat Facebook along lamthe chepaklangdutlo. Laso ajok APHLC asong along Bikram Hanse aphan ta kepangkrelilo ma pusi cheroktok arat hamphang along lamthe nangklang. Athe song hejan angbong alam, asap asap alam pulote rat achatai along ke vanveji. Asap asap kachetonte ke song angbong ke kachedipsi kenangji. Bonta puthot song angbong alam Bikram Hanse rat along kevan plum ajok rat chari atomon along ke hur nangkechoji angring si dokoklo. Athe moning ke MP kangvailo, lasi MP kangvai aphrang jongjong si lason APHLC angbong kachetonte angring klangrong pulote APHLC asong aphan ta kanahok dokokpo puke cheroktok arat atum chethanpondetlo. Lasi APHLC asong jan parta Vothatlangso LAC amephu Bikram Hanse kepaklang alam ko-an ahok ahok heke kevangji aporsi chinipo. News Desk Report, Malong News. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Police Station keparlo Rongkhang Constituency arlo Doloni Teron arong amekar Sarthe Rongpi achor Anima Tokbipi aphan Aru niphai 6 arni adap porphai 11 ra chitim apor malom ejon ingnam a-ingnar katengkheng ajok ningduk meme hem thekup along amar apran armut tekangdetlo. Alangli sopo arta chiklo jon 6 vetlang, bonsitame kopai kelangno ajok che-o tekang nangkoklo. Jasemet lapuson akesung pen kachetong nangkok ke ingnam raikom asaikhi atum sitame kachelangdun kepangkre ajoklo pusi hadak arong arat atum pen than pachinipon. Birta kiripdun long apor ahut an ke ingnam raikom asaikhi mate forester atum pen kithilot abangpi aphan compensation kepalongji aphan bor-iponpo pusi pachinipon. Rong arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey lapen Team Karbi Anglong atum aphan an sitame karlitang Anima Tokbipi aphan ahem asor atum aphan prapjin pen rap pajirpon nangji pusi chiningripon pado. Satgaon pen Digonto Terang nangkepale abirta, Malong News. Tong pen non ladak Rongkhang homosti along lo, non la Cheksong along pusi Doloni pusi pu, non ladak Rongpi hem asor lo, Anita Tokbipi alangli habit ingnar pen apran damnanglo. Lasi itum Karbi Lo Charli Asong pen athepi alam kachiningri kangtung ma lapulo. Itum Karbi Anglong Autonomous Council ma Team Karbi Anglong atum pusitame alangtum aphan kerapji aphansi itum ahin pen ke chiningrilo. Athe alanglitum non la abangpi, apran kedam abangpi pusitame, mate la Rongpi hem asor pusitame alanglitum kave thektik, alangtum kave thektik pen lake non laso aghotona along sitame oso tame bihek, chiklo throk a-oso sitame akeng along apran mane sak pon oilo, lasi alang sitame keso kachelangji aphan sitame atum ajakong ave, lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan akethe ding atum aphan itum Karbi Lo Charli Asong pen kachiningridun abangke government pen akerap abangke prapjin kipi aphansi itum Karbi Lo Charli Asong pen chininglo. Lapen athepi alam isi abangke lalo, Department of Forest atum pusitame initiative mate laso abangke kenangsot, athe padap dak 11:30 apor laso aphrang abangke han lokrok along pusitame laso ingnar abangke adon adon phridamlo, sitame department asor sitame laso arjulong one arjulongle ne sitame arjulongdet asonlo, non dak pho-et aphi si alangtum kevang, lasi kevangji lang arni ke department asor pusitame ardi che-en pen jongsi a-ingnar do pulotangte rong asor aphan isi nangtum hong teri ba kedo dam chiri chiri nangji pu alangtum pu nangji. Non la pini det kalilo, laso aphrang ke banghini bak dak apran damlonglo pusitame alangtum laso aphuthak ardi en-e asonsi mandetlo, ardi ke-en-e ajoine si pini sitame labangso Anita Tokbi sita apran damlonglo, lasi itum kachiningri Forest Department atum aphan sitame kevangji lang arni abangke alangtum sitame a-ingnar jongsi do pulotangte, habit ingnar jongsi utpat-o pulotangte atum dak rong along protection pa rong arat atum aphan sitame alangtum kedo kedam chiri nangji pu abang atum awareness mate pu kethan abang akenangsot. Si non ason thanthe pulotangte non ason kephobom do-ole. Kapan ko? Sidi ateng an abangke netum dak klemtangpo. Jitu la-an la-an pu abang kali, jitu netum itum guideline along ketok ateng. Lake on cash payment netum 5000 non tekangpo, ari de. Lapen further abangke procedure abangke compensation kadokave abangke netum document tum kime biodata do he. Labang netum collect ponpo. Lapen la government along pelepo. Lapen aron ateng ke non la jitu police atum ta alangtum information pilo. Lasi hala dead body postmortem abangke police atum si abang kadokave atum si klempo labang. Jongsi atum aphan jongsi kipi asonte labang ta netum si klempo he. Non ke latum pidetlo pulote labang halatum si daito lo. Apar ke kadokave ke abangke la kadokave paper, based on paper lo he. La document kadokave hai abang atum ponpo, la sorkar along pelepo. Halaso an ma ateng masi abang compensation abang sorkar pen abang pipo. 4 lakhs. De. Son dolo abang. An kali labang chini-un-edet le. Hala abang sorkar aphuthak mati. Laso guideline netum chini-un-e mati. Muthe on spot netum abangke jitu netum arong along kedo ateng abangke netum hand to hand cash payment abangke 5000 netum tekangpo. Komat lote abang pulo ha. Mane lo ma. De labang compensation pu alam lilo mane netum aron de lake. এতিয়া এটা বনৰীয়া হাতীয়ে এগৰাকী মহিলাক আক্ৰমণ কৰাৰ ফলত মহিলাগৰাকীৰ মৃত্যু হৈছে। মহিলাগৰাকীৰ নাম অনিমা তকবিপি। আৰু তেখেতৰ হাজবেণ্ড নামটো আছিলে, কি আছিলে? চাৰ্নি। চানি, চানি। চানি, চানি ৰংপি, হা। আমি ঘটনাস্থলীত উপস্থিত হৈ আমি যিখিনি কৰিবলগীয়া কাম সেইখিনি কৰিছোঁ। আৰু এই বিষয়ে আমি ফৰেষ্টৰ লগত যোগাযোগ কৰিছোঁ। বাৰে বাৰে এই ঘটনাটো হৈ আছে এই জেগাত। ফৰেষ্টৰ লগত কৈছোঁ যে এই এলেকাটো অলপ চকু ৰাখিব আৰু যাতে এনেকুৱা ঘটনা পুনৰাবৃত্তি নহয়। নাই? অ'। আমি দণ্ডাধীশৰ লগত যোগাযোগ কৰিছোঁ, তেখেত ইতিমধ্যে আহি পাব। অহাৰ পিছত ইয়াত ইনকুৱেষ্ট হোৱাৰ পিছত আমি পষ্টমৰ্টেমলৈকে বডিটো পঠাই দিম। পষ্টমৰ্টেমৰ পিছত আপোনালোকক বডি আচলতে দিয়া হ'ব। আৰু আপোনাৰ পৰা কিবা সহায় এইবিলাকতো থাকিব এইখিনি নেকি? আমি যিখিনি কৰিবলগীয়া, আমাৰ ফালৰ পৰা যিখিনি কৰিবলগীয়া, আমি সকলোখিনি কৰি দিম আপোনালোকক। Arni niphai 6 arni Dillai Police Station keparlo Dillai Sarihojan kacheleng atovarpi Zero Point along jangthu kepon atangka ra truck ahiring tangrak pen kachingkoi. Bangso jangthu kepon atangka ra truck registration number NLAA 1087 pusi pangthekpon. Chingkoidet pen driver lapen handyman atum kekat-et ajok birta ketokbom apor ahut anke pangthekpon longlelang. Sonsi jangthu atangki kevakdak ajok petrol pen nang an tovar along lilo. So ajok ghonta 5, 6 ni apor do kepupo atum tame cheleng longledetlo. Tongsekot pen Dillai Raikom asaikhi lapen CDRF atum adim an pali dunsi sai amo chiparidengponlo. Hanjang asober Egyptian Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Karbi Anglong along PAC abitung pen development aputhak kelang chariji aphan kevang. Karbi Anglong ko-an kachingthur lapen keklem kedam ko-an keme kaheno ma pu pen Assam along bang nerkep MLA atum isi committee mate Public Account Committee pu amen seng pen Karbi Anglong adangpi along sai amo keklem along an palidamsi lang charipon. Lasonsi Birla pen Rongplimplam atovar sitame langdam. Lapen Manja Lumbajong block along sitame humridam. Alanglitum aphan Lumbajong block BDO atum pen PAC along nangkedun atum aphan an manpeng Karbi apoho pen karchupon patu. Lasonsi PAC amephu ahin pen Karbi Anglong adangpi along sai amo do-an keklem kedam mesen pajok keropi pajir tekang. Manja pen Indrajit Teron nangkepale abirta, Malong News. এতিয়া পাৰ্টি ইয়াত বিজেপি আছে, এজিপি আছে, কংগ্ৰেছ আছে, ইউডিএফ আছে, ইউপিপিএল আছে, প্ৰত্যেক পাৰ্টিৰে সদস্য ইয়াত আছে। আপোনালোকে খালি ইয়াত মাঞ্জা ব্লকতে আহিছে নে আৰু বেলেগ বেলেগ? নাই, নাই, বেলেগ বেলেগ জেগাতে ঘূৰি আহিছোঁ। ছাৰ, এইটো আমি আপোনালোকে পূজামণি ৰাস্তা দেখিছোঁ, আমি ফেয়াৰ প্ৰাইচৰ দোকান চাইছোঁ, আমি অংগনবাদী, মডেল অংগনবাদী চেণ্টাৰ চাইছোঁ, টুৰিজিম চাইছোঁ, বিভিন্ন স্কিম চাই আহিছোঁ। এইবোৰ স্কিম চাই আপোনাৰ মনত কেনেকুৱা লাগিছে ছাৰ, ইয়াত দেখি, যিটো কামবোৰ দেখি? কামবিলাকতো ভালেই কৰিছে, বেয়া হোৱা নাই। এতিয়ালৈকে বেয়া স্কিম চকুত পৰা নাই। এতিয়ালৈকে যিকেইটা চাইছোঁ, ভাল হৈছে। Last question sir, ইয়াত বৰ্তমান কাৰ্বি আংলঙৰ বিজেপি চৰকাৰো আছে, এতিয়া ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং চিইএম, হয়, জানো। তেখেত বিষয়ে আপোনাৰ কিবা ক'ব নেকি, কিবা মন্তব্য দাঙি ধৰিব নেকি? না, ইয়াত তেওঁ তাত গভৰ্ণমেণ্ট আছে, তুলিৰাম তেখেতৰ নেতৃত্বত, তেখেত নাই, তেখেত বেংগালুৰুলৈ গৈছে। তেখেতৰ হৈ পেলাই দুজন এক্সিকিউটিভ মেম্বাৰ আহি আমাক লগ কৰিছে, এজন বিধায়ক আহিছিল, তেওঁলোকে আমাক লগ কৰি সম্বৰ্ধনা জনাইছে। ইতিমধ্যে আপুনি উল্লেখ কৰিছে যে ৰাস্তাও চাব গৈছিলে বোলে, কোনটো ৰাস্তা আপুনি চাব গৈছিলে? Post office two মাটিপুং এটা ৰাস্তা, আৰু এটা বিৰলা টু ৰংপ্লিমপ্লাম, এই দুটা ৰাস্তা চাইছোঁ। ছাৰ, বৰ্তমান শুনো, বিভিন্ন মাধ্যমত আমি দেখা পাওঁ যে যিটো ৰংপ্লিমপ্লাম আৰু এইটো ডিফু ৰাস্তা, এইটো সাতদিনীয়াকৈ কৰা হৈছে বুলি বিভিন্ন ধৰণৰ মানুহে এইটো কুৱেশ্যন এৰাইজ কৰিছিলে যে, কি কয় এইটোতো এই কুৱেশ্যনটো আমিও পাইছোঁ, কমপ্লেইনটো আমিও পাইছোঁ, কিন্তু আমি আজি কালি মিটিং কৰিম। এলটমেণ্টৰ কাগজ আৰু কমপ্লিশ্যনৰ কাগজ দুটাই আমি বিচাৰিম। গতিকে তেতিয়া এইটো জল জল পট পট ওলাই যাব যে প্ৰকৃততে ৰাইজে যিটো সন্দেহ কৰি আছে, সেইটো সঁচা নে ডিপাৰ্টমেণ্ট সঁচা? ডিপাৰ্টমেণ্ট কোৱা মতে তেওঁলোকে এবছৰৰ বেছি সময় লৈছে, কিন্তু ৰাইজে কোৱা মতে এসপ্তাহৰ ভিতৰতে কাম কমপ্লিট কৰিছে। কিন্তু এসপ্তাহৰ ভিতৰত ইমান 17 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা কমপ্লিট কৰা এটা সম্ভৱো নহয়। তথাপি আমি কাগজ পাতি চালে গম পাম। পাৰ্টিকুলাৰলি এই ৰাস্তা দুটা আমি চাই আহিছোঁ। Arlong kelok kepon chimit mepin ajok rong atovar heno-et. Umrinti atovar kokthom pen Langka Roman kacheleng atovar 60-68 ton an dumper pen arlong kelok kepon ajok rong thom arat kacheleng pen nang ansung nanglo. Jasemet lo kacharli osomar lapen keso ke-un-e kachepon pen chenglok jirlo phirlo kahelat gari motor kacheleng kesung nang ajoksi Aru niphai 6 arni adap porphai 8 malom Rongthong arap thurpak pen arlong kelok kepapon longledetji aphan saideng pon nangkoklo pusi pachinipon. Bangso atovar jongsi prapjin pen sand gravel mate kai ason kemesen atovar nangselam pipe tik ke nelitum kroi thekthe lapen papon longlelo pusi Don Bosco lapen Langka Rong arat atum ningjepon rinti. Bangso arlong kelok kipi mate ahemphu aphan sitame nonpu anta anam kechoklem anta pipelang pusi pherangke athengno lamthe pachinipon. Umrinti, Langka Rong lapen Don Bosco kadokave 3 kilometers doji. Bangso atovar nonpu anta PWD lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen tame kemesen atovar nonpu anta nangselam pipelang pusi ningjepon. Lasi kanghon kangjinso pen labangso atovar sitame Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen prapjin pen nangselam piponvek tha puta Rongthom arat atum pen kachiningripon patu. Hamren pen Rostom Ingti nangkepale abirta, Malong News. Pen ke lapu-an keheno ave laso atovar. Sitame non jasemet labangso arlong kelok kevan ke keroi kepon pen ajoksi atovar hingno-relo. Athema labangso atovar ke capacity lapu-an kedo-o kali. Non labangso arlong kelok dumper pen keroipon ke 55 to 60 ton si labangso atovar labangso agari kepon. Lasi penang an adim abang ke ber vangvang detlo, ber phlin phlin detlo, non arnuk pikpiklo. Lasi laso adim si mo pen anut anut sitame ningjelo. Arlong ma la tovar nangcheselam pen alanglitum puthot keroi thuji aphansi lake alanglitum akamlo. Athema tovar abang ke kaselam nangji akenangsotlo. Alanglitum methang mama sitame agari chongkoi bomlo aphong aphong. Lapen arnivang ta gari osomar atum kachingkoi. Lapen osomar atum ma monit atum kachehelat seta laso atovar akesung do. Athema atovar abang acher sovet. Agari abang themunak. Lasi ladak monit atum hiyan ta kachepekdunji aphan akesung do. Lasi alanglitum aphan nelitum directly kepon longle pu abang ke nelitum pu-un-e, alanglitum ta keponji a-right do tema sitame tovar abang ke alanglitum kacheselam nangji akenangsot. Lasi laso tovar cheselamle pulote nelitum rat pen abang ke kroikrelo, khangthippo. Lasi alanglitum tovar mesen pen cheselam pulo tangte anke lake alanglitum sitame pon thulongji, laso alam si nelitum kadokave pen choningri lapen paklangdun. Kardom. Aphrang pen laso arlong kelok kephur pen ajok tovar kaheno phangnopiklo. Nelitum pulo, nanglitum jongsi ponji pulo tangte tovar ta cheselam tu pu. Athema nelitum ke ajok ta apok aphansi klem pon nelitum ke khangkhe. Seta tovar henopik khangyanglo non, osomar school kedam sungpiklo, kedam kevang kachehelat sungpiklo. Lasi nelitum abang ke tovar selamle tik ke laso arlong pon longlelo pusi nelitum dak Rongchingri, Langkar, Om, Umrinti area amonit pen ke puthiplo. Lasi tovar abang selam phrang nangji an ponnot. Lapen siding abang dak longlelo. Athema ajo alanglitum loading po, ajo pherlo 12 baji, 1 baji, huri kasarlang gari arki pen ajok monit atum lo ta purek thelo, meyang rek thelo. Lasi kipu abang lahelo, nanglitum tovar nangcheselamle tik ke nelitum dak Rongphli pho area amonit puthiplo, arlong ta pon longlelo, lapen dak siding ta kuri longlelo. Muthe nelitum abang nangkham khe ende, muthe lahelo tovar selamnon, anke nanglitum kaita klem longpo. Lasi neli pachini. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.